Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning, July shata 9, jahtum ta 15, shagawng shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Ginwang ginjaw kani namhpam Patjasan Komiti hte ginra daju Patjasan Komiti ni ja ginjun nna, bungli shang shamu shamawt ai hta, Jun shata laman kani namhpam dut paga galaw masha kani namhpam hte arung arai law law hpe rimzing la lu ai lam nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw lungja kaja kani namhpam dut ginlen ai masha marai 12 hpe rim la lu ai lam nga ai. Sinna ginwang ginjaw Myitkyina kaja tinang mahaha masat masum dap kung lama hku shagit hta Myitkyina muklum kawn Hparaw mare lam hku nna, Jalaw mare de lung wa ai kani dut sha ai masha marai lahkawng hte kani shau tsi se pya bu 15, hpung, sangke hte gumhpraw ni rimzing da lu ai lam chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kaja DIFC hte ginra Patjasan ni Jan Mai bum, Jairen Alan Tu mare, Lawhkum bum, Namawk Kam mare, Lungzang mare, Kasen bum, Sezing Hawngpa kaja, Huma mare, Tamhkan mare, Nat Ye Tawng mare, Patjasan bungli shang hkawm ai shaloi, kani lusha ai masha marai sanit, kani dut sha masha marai 13, Yama Tawng, 2486, kani hpraw pai 48, shau ti se pya bu manga, kani hpraw sapyit bu jaw lahkawng hte kani lusha ai kaw jai lang ai baw rung rai ni, hpung hte gumhpraw ni hpe rimzing la lu nna, seng ang ai de ap ya ai lam re lam chye lu ai. Laksan Pangwa mare, Htang Ying Hku mare na, ga sau bungli galaw nga ai Miwa mungdan masha marai langai hpe kani lusha ai majaw, mare salang ni kawn rim la nna, palik dap de ap ya sai lam chye lu ai. Laiza muklum, Lawa Yang pawng hpawng shagit hta, Laiza Myitkyina gun rai htaw shalai mawjaw leng 12 gau ai mawjaw la langai hpe kani lusha ai majaw, kani hpraw palin kaji lahkawng hte si htu sharing langai hte hpawn rim la nna, palik dap de ahkyak la hkang zing da ai lam nga sai. Dingda ginwang ginjaw Pangsai kaja, Haikawng, Kawng Sahti, Manje, Hkalen, Hkalum, MNDAA hpyen hpung ni kawn, shani shagu jit jep ai lam galaw nga ai hte, Namhpaka mare kaja Patjasan bungli shang ai hta, Manmau mare na kani dut sha masha marai lahkawng hte, Yama Tawng, 5170, hpung hte gumhpraw ni hpe mung rimzing la lu nna, seng ang ai de ap ya sai lam chye lu ai. Laksan Sawlaw mare kaja hta mung, kani lusha masha marai lahkawng hte kani hpraw tawng 22 hpe hpawn ginra up hkang rung magam gun ni hte mare salang ni sa rim woi la nna, masat 46 dap jung PDF hpyen hpung ni de ap ya sai lam chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw Hpyimaw ginra up hkang rung kawn Patjasan bungli shang hkawm ai hta, kani lusha masha marai langai hte, ya sau tawng 227, Yama Tawng 37 hte hpawn rim la lu sai re hpe mung chye lu ai. Ginjaw kani namhpam Patjasan Komiti a matsun hte maren, ginwang ginjaw Patjasan Komiti ni yawng, tinang ginra kaja kani namhpam dut mari shalai shalet hpaga galaw ai masha ni hpe laja lana jep joi rim ahkyak la nga ai lam Patjasan salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myu mare buga ginra ni de mung, kani namhpam dut mari shalai shalet nga ai ni hpe DIFC hte ginra Patjasan Komiti ni 2025 ning hta laksan masin hte tam sawk rim ahkyak la nga ai lam chye lu ai. Hpakan ginra kaja Myen hpyen gumshem dap ni Dingyang ngu na hpyen shamu shamawt lam galaw nga ai majaw, hpyen koi yen nga ai hpyen yen mungshawa ni n-gu malu masha yak hkak nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hkrunlam ntsa shagit jahkrat nna, Hpakan ginra de n-gu htaw bang ai lam hpe bat hkum kau ya ai majaw, Hpakan ginra kaja hpyen yen mung masha ni sha n-ga, Jauman mare masha ni du hkra, n-gu malu masha chyum hprut yak hkak nga ai lam hpyen yen mung masha langai shana wa ai re. Nkau hpyen yen mung masha ni gaw, ni nawn ai jinghku jingyu ntsa hkan, gan koi yen machyu nga ai rai tim, nkau gaw nam maling katsa hkan, koi yen hkawm nga ai ni mung lawm ai re. Hpakan ginra katsa, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni, njai laman jahkring hkring gasat gala matsan byin ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw mungshawa ni hpe mara katsa gap sat ai lam ni mung galaw nga ai majaw, hpyen koi yen hkawm ai mungshawa ni mare katsa wa nna, n-gu malu masha wa la na mung, hkrit tsang ai lam hpyen yen masha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. MNDAA up hkang nga ai Laukai hta lai wa sai Jun shata praw 4 ya kawn marang htu sawng kaba nna, mungshawa ni a dum ntsa 200 ram hka lim hkrum mat ai lam ginra shiga dap ni tsun da ai. Sagai ginra hte Tanintharyi ginra kata tabik hpung ni hte mungshawa ni Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn mungshawa ni hpe nbungli hte gap gasat ai lam hpe n ra ninghkap shawa n-gun madun ai lam, Junlai praw 8 ya shani galaw ai re lam chye lu ai. CNF, CNA pawng hpawng hpung ni lapran Junlai praw 4 ya shani kaw nna gasat gala matsan byin nga ai hpe shada bawng ban ai lajat hku nna mahtai chyam na matu, NUG gan gumsan magam du wa lashi Junlai shata praw 8 ya shani tsun shadut dat ai lam nga ai. 2025 ning May shata hta KNU hte PDF pawng hpawng hpyen hpung ni gasat sing madu la lu ai Myen Htai Jarik Hti Chyai Gun Rai Htaw Ginlen dabang hpe Htai mungdan kawn gun rai htaw ginlen ahkaw ahkang jaw dat sai re. Rakhai mung ginra katsa ndai laman marang laja lana htu sawng nga ai majaw, Mawngtaw myu na ntsa nkau hka lim hten za hkrum mat ai re. Jinghpaw mung, Waimaw Nawng Hkying mare kaw, Gwi-htu Pyithu Sit ningbaw yan, Junlai shata praw 8 ya shana, zuphpawng kaw ga law hkat nna, ningbaw wa kawn, ningtau ningbaw hpe gap sat kau ai lam, dai ginra na mare masha langai tsun ai. Shana hte hkying 4 manit 5 PM ten Gwi-htu Pyithu Sit ningbaw Maji Naw Li du wa nna, zuphpawng woi galaw ai ten ningtau ningbaw rai nga ai Awng Gam a sanat zing na matu tsun ai shaloi, ga law hkat wa nna, shada sanat hte gap ai kaw, ningtau ningbaw Awng Gam gaw dai zuphpawng gawk kaw shara kaw nan si mat ai. Ningbaw rai nga ai Maji Naw Li mung, chya lahpum kaw hkra hkala ai majaw ya aten, Ma Pa Hka hpyen si rung kaw si si hkam la nga ai lam sagawn chye lu ai. Ya na, Gwi-htu Pyithu Sit ningbaw Naw Li hte ningtau ningbaw Awng Gam gaw lai wa sai, du kaba La Sang Awng wa woi awn ai ten kaw nna, jahkring hkring ga law hkat ai lam nga ai re nga mare masha ni tsun ai re. 2024 ning November shata 16 ya shani Gwi-htu Pyithu Sit ningbaw du kaba La Sang Awng wa n nga mat nna, ningbaw bai latsa ai shaloi, Naw Li gaw ningbaw tsai, Awng Gam gaw ningtau ningbaw galaw ai re nga Nawng Hkying mare masha langai tsun ai. Manghkang byin ngut ai hte Nawng Hkying mare kata de Ma Pa Hka kaw nna, Myen hpyen gumshem dap n-gun 80 daram htu shang wa nna, shara la nga ai hte masa grau na shut shanut wa na hpe mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.